Aduh sayang Bang Sudin. Layang-layang putus talinya Bang Agnes. Lagi disayang, aduh sayang, ada gantinya. Bang Anes. Kalau Bang Sudin layang-layang, aduh Bang Arta. Layang-layang PT Mamat terbang layang. Kode. Kalau Bang Anes jatuh di kongsi Bang Marta, jatuh di kongsi RW Nilam, aduh sayang terbayang-bayang. PT Mamat. Kalau kode siapa bilang aduh kode sayang. Siapa bilang kode tidak disayang. Manes. Kalau kode siang dan malam, kode siang dan malam, kode sayang terbayang-bayang. Saudara pendengar, selamat malam dan selamat berjumpa bersama Grup Seni Lenong Pusaka Pekayon yang masih tetap langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Pauji, putra almarhum Bapak Haji Jaya, dengan alamat tepatnya Kampung Pekayon RT 004 RW 006 Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Hadirin penonton yang berbahagia, untuk malam ini kami akan membuka satu judul cerita yang berjudul Peristiwa Banjir Darah di Pasar Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Abdul Udin Buntung, musik Bang Inyan, teknik dan montase Bang Gojo dan rekan-rekan. Cerita ini betul-betul menggemparkan di mana kami mentas dalam kisah merebut kekuasaan. Apabila nama bapak maupun nama ibu tepat kejadian yang sama dalam cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Judul cerita, peristiwa terjadinya di pasar ikan dalam kisah merebut kekuasaan. Selamat menyaksikan. Layang-layang, aduh sayang, terbang melayang. Kalau layang-layang, aduh sayang, layang-layang kode terbang layang. Kalau saya jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, aduh sayang, digambar wayang. Kapiting menyapit kerang, metik gowok muda-muda, pasang kuping biatrang, nisi bewok janggo buda. Ah, bewok yang tersebut di daerah pasar ikan tumpah darahnya. Ingatan si bewok, belasan tahun kerjanya rampok, bunuh. Aduh, Bang Arab. Bapak Presiden tangkap dia nih. Bang Arab baru satu. Ntar nggak ada tuan rumah nih. Waduh. Di daerah pasar ikan tempat tinggalnya. Ikatan si bewok belasan tahun kerjanya rampok, bunuh, kenyang ngebunuh. Mana habis mulu Bang Arab. Ainari, satu pikiran gue ingatan. Belum panggil kawan antara kawan. Kedor bumi lempar kepala. Oh, sudah rasa cukup. Panggil kawan. Wijay. Parap. Kalau bukan kawan 12 jahitan nih. Rem dia ada. Gua capek kuda-kuda kebo, monyet. Orang main bacok-bacok kayak pesuy. Waduh. Napas gua Senin Kemis. Dari Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu gajian. Setan. Tuh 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 tuh. Belum. Hoi! Sampah lu, sampah. Jawab. Hei! Gua bilang sampah lu. Apa? Sampah lu. Hah? Siapa lu? Siapa? Lu siapa? Gua sendiri. Lu sendiri. Gua bilang lu siapa sendiri. Gua bilang sama gua lu siapa? Bukan sendiri. Apa? Kalau berdua, berdua. Ini kalau sendiri. Apa? Gua bilang siapa lu nama lu? Gua. Ya. Nih. Tipen? Gua. Ya. Tolong. Tipen tolol. Gua bilang nama lu siapa? Nama gua belum tahu. Iya, gua belum tahu. Belum Siapa? tahu nama gua. Ya. Orang sih kalau tahu semua nama gua. Siapa coba? Hah? Ya. Tolong. Iya tolol. Siapa toke? Hah? Siapa nama lu? Ijai. Oh, si Minyai. Minyai, nama siapa monyet? Ya. Orang mau pijai, si Minyai. Ini mancing, bukannya kena ikan, kena bibirnya songek. Pijai. Ah, Oh jadi lu? iya. Lu jauh dari perjalanan. Betul. Udah makan belum? Ya, masalah makan gua. Ya, alhamdulillah. Lu makan mau? Lalu gua makan di rumah makan aja jam 5 sore. Sama jengkol. Ya. Sama ayam. Terus? Sama telur. Telur apa? Telur bebek. Wah, jangan telur meme. Banyak ibu-ibu, ibu-ibu. Ya. Jengkol ada. Ya. Ayam ada. Sama sop ada. Sama telur. Lu mau sayur? Hah? Lu mau sayur? Lu mau gua sayur? Nah, sayur. Vitamin. Kalau sayur vitamin A. Lu mau sayur kan? Mau. Nah, di kampung gua banyak sayur. Wah, Banyak gua lihat satu, bukannya banyak. Bawain gua, bawain gua. Sayur. Bawain, bawain. Mau sayur? Mau, bawain. Nih gua kasih sayur. Ayo kan. Sayur bolang mau. Sayur bolang. Woi, sayur bolang enakan. Enak. Enakan bolang. Lu datang ke rumah tangga gua. Ya. Gua belum tahu bentangin terap lu. Oh, masuk aja. Ya, Datang rumah emang. Betul. Bukan mau rokok, Ah. bukan mau kopi. Iya, Mau apaan? Betul. Bang, ini malam Senin. Malam Senin. Anak apa nyanyian, Bang? Oh. Saya mau ngerokok dari sore, Bang. Maka hanya mau Oh, belum ngerokok. Belum dibawain Ntar aja tuan rumah. Rokok anak, kopi anak gua. Tenang, masa rokok mentar. Hah? Mau sudah omong ntar ke tuan rumah datang. Belum, pijan. Jalur rokok kagak punya. Iya. Gua juga sama. Sama. Lagi kering. Buset deh, sama. Nah sekarang gini. Ya. Lu jangan pengen dihormati. Betul. Kita selaku seorang juara. Ya. Gagal bunuh rampok kerjaan kita. Betul. Di mana ada orang kaya Ya. ambil uang, bunuh mati ngelau. Ya, apa waktu mau? Masih jauh kita cari duit. Ya. Jalan lambat laun. Pelan-pelan. Apa Lambat, waktu mau? lambat laun jalan. Ya. Ayo. Yai, Aduh. Masih jauh perjalanan kita. 30 kilo jarak jauh. Lambat laun, yang penting kita selamat kita punya perjalanan. Layang, layang, putus talinya. Layang, layang, putus talinya. Lagi disayang ada gantinya. Masih jauh. Lambat. Jalan pelan-pelan. Layang, layang, aduh Bang Anis. Layang, layang memang terbang melayang Bapak si Om. Saya masih jauh, saya punya Kalau perjalanan. Karena saya bosan jalan jauh. jatuh di Waspada, kongsi. sekarang banyak patroli saja. Pelan-pelan yang penting selamat. Jatuh di kongsi Abang Marta di kabar wayang Bayro Nilam RT Mamat. Masih jauh saya punya perjalanan. Lambat. Siapa bilang aduh Bayro Nilam. Ibu, hati-hati, Bu. Bu. Siapa bilang Bang Marta tidak disayang? Kalau sayang siang dan malam. Dai. Lurus. Siang dan malam. Tuh di situ. Ayo. Aduh sayang terbayang-bayang. Tiup suling, aduh sayang. Hati-hati. Ayo. Tiup suling memang berbunyi bangsi. Kalau sayang Jalan pelan-pelan. bangsing ditiup. Sayang berpatah-patah. Ya, sayalah yang bernama si Baron. Asli saya dari Serang, Banten. Jalannya saya sampai ke daerah Pasar Ikan. Tujuan saya mencari pekerjaan. Baik ini hari, lambat laun saya akan mencari pekerjaan. Hati yang ageng, tolong dong pijitin. Uripnya yang pegel, tolong dong urutin. Tak dulu masih bodoh, aye lagi masak. Tuna siliwetan bang, angus jadi kerang. Dari mana mau kemana? Dari mana mau kemana? Tinggi rumput terama-rama. Ya masih buat Ayah Mahmud. Jalan dari mana mau kemana? Ya tinggi rumput memang terama-rama. Kalau bulan mana, setan mana? Bulan mana, setahun mana? Kita bertemu bersama-sama. Keramat apa di Kali Angke? Ya kalau sayur bayam saya tumisi. Kalau jimat apa Hei, yang Gua lihat anak muda. pakai? Pasti dia bawa duit. Ikutin. Jimat Ayo. apa yang abang pakai? Siang dan malam saya tangisi. Kalau apa guna berkain batik? Ya kalau Taruh. Pengen tak? Boleh dikasih mah. Aduh. Banyak juga ini orang di depan ya. Ya, saya Tuan Suwanda. Tempat tinggal di bagian pasar ikan. Orang kaya satu-satunya punya tengkulak ini. Waduh, mana ini belum ada yang ngirim ikan kemari ini. Punya apa juragan? Hah? Punya apa? Punya usaha ikan. Hebat. Ya, tuh namanya boleh merintis, Bang. Oh begitu. Atuh iya. Sekarang mah apa aja lah yang penting menjadi duit. Atuh iya, tahu sendiri zaman sekarang mah. Beras aja udah 13.000 seliter. Kalau nggak kita manfaati mah kita kagak punya, Bang. Iya benar. Makanya saya mah kalau masak saya mah 2 comot, 3 comot tuh. Begitu. Jadi iya kalau orang masak pada leteran saya mah 2 comot, 3 comot. Pira saya mah hidupnya cuma berdua doang sama anak. Oh, berdua doang mana? Berdua. Oh, emang bininya kemana, Bang? Bini lagi pulang kampung, orang tuanya sakit. Oh, pergi lebaran kali ya? Hah? Pulang kampung lebaran. Orang tuanya sakit, ih, budak nih. Kalian nengokin. Aduh, sebetulnya saya lagi bingung ini. Cuma yang jadi pikiran nih anak semata golek nih anak. Mata wayang. Kayak orang-orang gitu. Mata wayang. Oh jadi udah diganti? Ya elah, cepat amat perubahan. Aduh, kalau gitu saya mau runding lah sama anak. Nong. Nong, Fatma. Ya elah, anaknya melebay. Ya elah, ada apa sih? Ya kan manggil. Atuh kan bapak manggil, lu kan lagi di dalam. Orang mah kalau dipanggil sama orang tua, iya Pak, cium tangannya. Salah. Habis Balik lagi ke dapur. balik lagi ke dapur. Iya. Wah, anak gue bilang PA, PA, ini anak. Makanya. Kenapa? Pak, cari pendamping. Ya pan tahu sendiri kan malu lagi nengokin orang tuanya yang sakit. Ya lo kan bapak mau jadi pendamping lagi. Atau biarin mama. Gak usah dipikirin. Ya, anak ngajarin kagak bener nih anak nih. Main di belakang aja lagi. Ngeliat. Ngeliat apa? Bapak tuh masih perkasa nggak? Ya, anak mancing-mancing anak. Oh, anak saya mancing-mancing katanya bapak masih perkasa enggak? Ya. Emang kuat gitu? Hah? Kuat gitu? Emak aja udah bosen. Bosan? Iya. Ya, Bapak lu mah nggak ada tenaganya. apa? Sembarangan. Dibilang gua nggak ada tenaganya. Iya makanya kan bapak punya anak satu doang. Kalau bapak nggak ada tenaga, nggak bakalan jadi lo. Ih, masa sih? Tuan, Ya, Tuan, ya, Bang. emang kalau nggak ada istri mah di sini banyak janda. Tuh. Di sini. ada. Banyak janda. Oh, di sini mah tinggal nanya doang macam si Om. Emang abang punya kenalan? Atuh banyak kenalan mah di sini. Tanya aja macam si Om baru janda mah di sini banyak. Waduh. Atau si Om mah tuan rumah. Jadi saya suruh nanya sama si Om. Katanya di sini banyak janda. Om, emang ada di sini janda? Tuh, bener Bang ada. Yang muda jangan yang tua. Iya di sini mah banyak. Atuh buat apa nyari yang tua baru nikah semalam gak diberi? Atuh udah nggak ngapan orang. Yang tua mah. Udah sekarang begini aja dah. Kita ngobrol juga nggak ada habisnya. Emang mau kemana sih? Hah? Nih kita jalan-jalan. Iya sih. Hah? Beli handphone satu lagi ya. Ke handphone nih bapak mau ngecek di pasar. Yang itu udah rusak, Pak. Itu toko ikan itu nggak ada yang jagain. Kan tahu sendiri, malu lagi pulang kampung orang tua sakit. Pak Canteng juga sama lagi pulang kampung. Terus, Ya udah sekarang kita ke sana. Kita cek-cek ya. Takutnya nih bandar-bandar yang ini pada ngirim ke kita. Ya, coba lu ambil uang dulu dah. Sono. Ya. Buruan jangan lama-lama. Lu bawa uang semua yang di lemari yang gempor tuh. Sein. Waduh. Atuh lu kira-kira. Enggak kuat kebanyakan duit. Saking kebanyakan ya. Ya, tas semenel. Makanya mau minta beli HP ini berat bawanya. Oh ya udah, Mary. Udah ke Mary. Ya, ya anak nih mancing-mancing aja nih. Udah bersih nih. Atau enggak kuat? Duh, jatuh lagi. Terus kalau nggak kuat bapak mau apain? Gendong. Wah digendong. In, pengen digendong anak gua In. Mancing-mancing. Ya elah, tuh gua rugi gua lu yang gendong mah. Udah, sekarang begini aja nih, Nong. Sini. Mana ini lagi? Udah, biar tas bapak yang bawa. Coba tuh berat, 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 berat. Iya, bapak nggak tahu lah. Sampai gejah gua ini. Nih, di sini kan duit tercantum ada 30 jutaan. Oh, jutaan. Iya. Kalau lu yang bawa kan lu anak perempuan. Takut-takut ada yang kagak beres. Kalau bapak yang bawa, Aman bapak yang Aman. bawa mah. Iya. ah tadi pakai kawin lagi. Kagak. Kawin melulu capek gua lah Tadi udah kayak orang nanyain janda. udah kayak orang gila gua Tadi pas nyari kemari janda. lah. Udah, hari kita berangkat. Yuk. Tadi dulu bapak kunci dulu pintunya ya. Oh, kunci. Ayo. Go on, Rio. Iya, saya. Padahal. Ayo kita jalan. Hei! Kita waktu jelajah tadi dulu. Di mana ada orang kaya di perapatan simpang apa? Ambil uangnya, bertindak kita bunuh mati. Ayo kita jalan. Layang-layang putus talinya. Layang-layang putus talinya. Lagi disayang, napa ada gantinya. Iya, sudah tiba di daerah pasar ikan. Tujuan si Baron hanya mencari uang. Baik ini hari. Aduh, gue bolu, aduh sayang. Untuk pasar masih jauh ya. Kita jalan kaki lambat laun Gue ya. lah bolu, gue regina. Ya kawan, roti lah roti. Roti lah roti. Aduh sayang dalam tetapan. Terima kasih buat Bang Mahfud. Kepiting menyapit kerang. Kepiting menyapit kerang, kerang dicapit di lubang batu. Bos gemuk. Kalau saya miskin, kenapa tambah piatu? Saya miskin tambah piatu. Sudahlah senang. Ya, anak muda pasti dapat duit. Lagi. Air hujan angin menyiram sering. Bapak udah bilang mau ngelongok no kios-kios. Mau ngelongok. Iya, pan tahu sendiri Pak Centeng lagi pulang kampung. Ini masalahnya bawa duit berat. Iya, Bapak tahu, Jela baru ke segitu lu udah lemes lu mulutnya. Iya, Bapak tahu banyak duit. Tapi jangan lemes-lemes begitu mulut. Kali-kali sih sombong. Jela sombong mulu sombong. Ya udah, ya kita ke toko yang sebelah tuh. Ya, kita cek. Wok, kita mau kenal mau, mau kenal mau. Eh, Ah, jangan dibawa ke dalam, lu masih singkat aja tanya dulu. eh dulu. Ini mau kemana? Eh, eh saudara, mau kemana kamu? Ditanya. Bener ngomongnya. Eh saudara, mau kemana? Eh saudara, mau kemana? Eh saudara, mau kemana kamu? Tanya. Gua bingung kalau sama lu. Bapak ditanya pakai celana. Eh, nih. Kalau nanya dia, eh saudara, mau kemana? Eh jangan saudara, eh saudara, mau kemana? Eh saudara, mau kemana? Hai, kudala. Hei! Hei! Gua nanya lu heran. Iya! Pak, ada yang nanya siapa? Hei! Mau kemana kamu? Oh, abang ditanya katanya mau kemana? Weh, ayo! Ayo! Ih, Ayo! Ayo, ayo, ayo. Lu sama gua ngomong. Ayo, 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 ayo. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Oh, jadi abang nanya saya. Iya, eh, ah. Ngomong. Orang mau ngomong dari kemarin, Bang. Abang ada perlu sama saya. mau Iya. ngomong. Anda malam-malam mau kemana? Saya? Iya. Ya, emang abang belum tahu? Ya belum. Ini anak saya. Oh, ini anak. Iya. Kamu guanya, kamu gua. Siapa? Iya anak lu mau guanya. Oh, abang ditanyain katanya abang di mana rumahnya? Weh anak lu. Ah. Hei, eh, gimana anaknya kalau saya ajak di mana di mana di kolam remang-remang? Oh, saya mah nggak apa-apa. Tahu lama-lama. Pasrah saya. Oh, tahu lama-lama. Remang-remang. Ya anak ini, Iya, anak ini, iya. anak ini. Ah, ah. Ya, oh, ini ya, oh, ah. Hei, tanya. Anda mau kemana malam-malam? Eh, Bang, Ya, saya numpang ditanya, Bang. gua heran, bukan anak lu. Lu anak gua. Jangan numpang ditanya dia nanya, lu nanya dia. Iya, tolong. Oh, jadi abang mau nanya saya? Iya. Ngomong-ngomong muka mana, Bang? Mau kemana anjing? Eh, jangan anjing ke gua lu. Anjing ke sono. Iya kan saya juga bertanya. Iya. Ya, Saya mau bertanya. ya. Abang nanya saya. Betul. Terus muka mana? Ente mau kemana malam-malam? Oh, ah. Lewatnya lu. Dulu, Bang. Saya kagak ngerti sama omongannya, Bang. Ambil dompet. Eh, jatuh tuh. Saudara. Siap, ketawa dua lah. Ketawa. Hai, lu ngomongnya bejijat. Udah, Bang, udah. Eh, Bung. Ya, Malam-malam mau kemana, Bung? saya dari rumah tujuannya saya mau buka kios. Oh, buka kios. Iya, pan itu tahu sendiri, pan ikan saya. Itu apa yang dipegang? Ini, Obat. Obat apa saya? Bung, pan obat. serahin digampal tangan gua, Bung. Jangan, Bang. Lu pengen mati apa pengen hidup? Atuh pengen hidup, Bang. Serahin. Jangan, Bang, jangan. Udah bener, serahin. Jangan, Bang. Ayo. Burung di sawah bermakan padi. Seribu ada anak panjangan. Burung di sawah bermakan. Bos muda. Kalau bagaimana bagai layang lamana saya kira naga-naganya. Bagai lama sayang, bagai layang mana saya bilang kenapa naga-naganya. Kalau naga layang sakti, naga layang sakti, kenapa di laut hidup? Bagai lama sayang, bagai layang lamana saya bilang kenapa begini rasanya. Kalau rasa saya lalu lupa, rasa saya lupa, kenapa di waktu tidur. Oh! Oh! Lu kenapa lu? Lu kenapa? Tolong! Mana? Bukan? Saya dari rumah mau ke kios, ke pasar. Saya nggak kenal. Saya dicegat. Iya. Waduh. Gua menyisai dia tukang kewali datang. Kewali? Di sini udah pada beres bayar utang. Tapi lu kemari-mari ngapain lu? Lah, namanya saya mah jalan, Bang. Ini abang kenapa ya? Ribut-ribut. Eh, Bung. Iya, Bang. Gua mau tanya, siapa Bung punya nama? Oh, jadi abang pengen tahu siapa nama saya? Gua belum tahu. Nama saya Baron, Bang. Hah? Baron. Iya, Bang. Siapa namanya? Baron, Bang. Baron. Iya. Bukan balon, Baron. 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 Kalau balon mah meleduk. Oh, balon nama lu. Iya, Bang. Je, pantas dia bawa balonnya banyak. Elon, Iya, Bang. lu jangan ikut campur urusan gua. Iya, kenapa, Bang? Hah? Lu bebek lu minggir 12 pala jauhnya. Gua ambil uang harta bendanya. Benak-benih aja. Lon, Ya. lebih baik lu mundur. Oh, jadi abang nyuruh saya mundur? Ya. Bang, namanya saya manusia. Lagi jalan ngelihat manusia lagi kesusahan. Ngejek Saya minta terpaksa air. nolongin, Bang. Oh, jadi lu yang nolong? Iya, Bang. Hah? Kalau abang pengen saya mundur, saya akan pergi cuman sama bapak ini. Lebih baik lu kerja sama sama gua. Kerja sama. Lu jangan ikut campur urusan ini. Oh, nggak bisa, Bang. Lon, Iya, ini apa? golok, Bang. Golok gua si jinjat nih lo. Iya. Bokur panjang pendek 12 elo. Lu ngomong jangan usah ulah olo. Gua tebok di pantat nonton di polo. Mundur gua bilang mundur. Tanggul lali bengkok naruh kue di dalam cuntang. Ini hari abang yang belaga bego bergerak saya pasukin ke kurung batang. Gua mau dimasukin ke kurung batang. Balon! Iya, Bang. Nih anaknya buah kayak diarik. Dia tapa bulan bulut kumbang pada ngejerit. Lu di depan gua nggak usah bawa bola pemilik. Nanti gua injak apa cirit. Mundur. Lebih baik mundur lu. Bang, ilmu saya ilmu siliwat. Nancap di peti nyangkutnya di kawat. Abang ngomong sama saya nggak usah kuat-kuat. Ntar mati orang kedaung ada yang nyelawat. Lon! Kenapa? Di atas sinatrang. Burung kecicak rame di sarang. Lu jangan ngomong sembarang, gua gaplokin jarang-jarang. Silakan bang, saya terpaksa bela diri. Nggak bakalan saya mundur. Saya mau hidup, cuman saya nggak bakalan mundur. Bener-bener. Bener. Waduh, jago. Beranak-anak, anak muda. Gua percaya. Gimana bang? Sekarang gua udah ngaku kalah. Oh jadi abang aku kalah? Lu, ah, Iya iya. badan lu bagus. Lu punya permainan bagus. Tong, Iya iya. ini sebenarnya lu matong. Iya iya. Kenapa bang? Lu, Saya. Ini begini bang. Saya asli dari Serang Banten. Jalan-jalan saya merantau sampai ke pasar ikan. Tujuan saya satu bang. Saya mau mencari pekerjaan bang. Oh, nih di sini nih. Sempat kesempitan, kesempitan. Tong, Iya bang. lu mau nyari kerjaan. Benar. Emang ada di kerjaan, Tong? Ada kerjaan Di bang? daerah pasar ikan. Oh. Itu kepala keamanan dengkot yang dipanggil tua keamanan. Jadi Bila mana lu ngejatuhin keamanan pasar ikan, bila mana lu ngejatuhin anak pasar ikan, Iya iya iya. lu jatuh, dia jatuh lu dari keamanan. Oh. Namanya gua kasih tahu, si Majar. Siapa bang? Si Majar. Si Banjar. Oh si Majar, Majar. Oh anak pasar ikan. Kalau lu menang, lu nyanyi keamanan. Apa? Makan enak, kopi enak, rokok enak. Oko enak. Iya, Apaan oko enak? rokok PA. Oh rokok. Kirain oko. Ya tuh kagak ngerti oko apaan. Kalau lu makan si Banjar, Hah? makan enak, rokok enak, kopi bolong-bolong mau dibawain. Eh. Ini ngomong-ngomong apa yang ngomong saya yang pegel ya? Ah, Apa yang ngomong saya yang pegel? Kalau lo mau kerja di daerah pasar ikan, Iya, iya. gua ajar sekarang. Oh, jadi maksud abang, abang mau ngajak saya kerja, Ya, yaitu membunuh dan membereskan seorang keamanan pasar ikan. betul. Apabila seorang keamanan pasar ikan jatuh di tampal tangan saya yang menguasai daerah pasar ikan. Dia kan bukan pribumi sini. Dia dari Di mana? daerah jauh, Dari mana? daerah Cilegon, Cilegon. menguasai pasar ikan. Daerah Cilegon. Jangan sampai kena sama dia. Oh. Bila mana kena sama dia, wah kita makan apa? Hah? Bukan kita mengharap. Dan kita cari duit. Bang, setelah abang ngasih tahu saya Ah. bahwa si Majar dari daerah Cilegon, Betul? Bang Jago. rasa-rasanya saya kenal sama si Majar. Bang Jago. Oh kenal. Iya bang. Itu lebih enak, lebih kenal. Sekarang Jangan begini. dikerasin kalau bicara. Pelan-pelan. Saya terima Ya. kerja sama abang. Betul? Ini hari, Hah? anterin saya ke rumah dia. Ayo. Saya ada akal untuk ngalahin dia. Ya, ya. Ayo, Ayo, Bang, Bang, jalan. anterin. Hati ditamilarkeun hati perih perih sendiri aduh halayu tega teteuing pagi-pagi pulang beduk subuh aku capek bukain pintu batin perih perih sendiri aduh halayu tega teteuing nyeri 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 moal menang diubaran biar berantakan paeh ge tak penasaran mumpung ora kene belum punya keturunan pek serah-serahkeun talak tilu sekalian ku tak mau lelaki culalit yang sukanya mengobrak cinta ku tak mau terus begini aduh halayu. Udah mama majar nyeksa. Tetangga nyeksa juga. Yang ngopi deh. Main kucak-kucak di situ aja loh. Nyeksa bener tuh. Udah kok, udah kok. Udah. Usia udah tua. Enak itu lagu. Udah jangan banyak-banyak, Pak. Kadang-kadang bukan diseduh taruh di tas. Tinggal saya ntar ke dalam nyariin. Baik, baik, Bapak hajat tuh yang baik mah. Emang begitu semua sentimen. Udah Sain. Nih kompak nih. Tuh lu lihat Sain tuh penonton. Duduk satu, duduk semua. Toh yang di depan duduk satu, duduk, Duduk semua. No yang di samping berdiri satu, berdiri semua. Samping kanan berdiri satu, berdiri semua. Yang di belakang kentut satu, kentut semua. Ini bau atuh. Bingung saya mikirin nasib. Lah bingung kenapa lo? Alhamdulillah baru nih. Tuh. Bagi dua sama gua tuh, bro. Lu giliran rezeki ya minta berkat lu. Bagi dua tuh. Kurang. Atuh si Oma menahan banana. Atuh kurang. Tapi saya percaya sama Bapak Lasim si Om. Orangnya bijaksana Iya dia mah. kayak Mama Majar. Waduh orang. Juara. Udah juara bager lagi orangnya. Duduk. Pasar ikan siapa yang punya? Coba siapa yang punya pasar ikan? Coba. Coba lu pikir. Di situ dia ngededok aja duit maranin. Mama Majar. Saking takutnya sama Mama Majar. Tetap aja bininya mau banyak yayasan di sini. Masa iya jago banyak yayasan Saya utang. juga bingung laki juara. Blok. Hah? Kalau ngeliat tukang gambang dari sore mesem lu, Blok. Iya. Barang kerja di si Om gembira dia. Emang kenapa, Blok? Ya emang abang kagak tahu. Kagak tahu. Lapan itu motornya yang PCX sebulan lagi. Oh, impas. Ditarik. Kalau kagak bayar-bayar. Yang narik siapa? Tunggu tunggu dulu nih rezeki lagi nih. Oh. Cukup nih. 300 bagi dua atau 300 Bang tuh. Dia mau ngasih juga buat tambal ban, tolol. Iya itu 300 bagi dua itu. 300 ya. Sekarang jalan sini macet. Hah? Simpen dulu ini mah rezeki dari si Om. Dia mah kalau ketemu ngasih terus. Oh ngasih Emang lu duit. sain? Ngasih duit. Iyalah, Kirain lewat. punya anak dua. Yang satu si Udin, cuman dia mah di pondokan. Oh lagi nyantren. Biarpun taruh kata mama majar juara, tahu kagak mama. Contohnya anaknya dipondokin. Ada nih yang kecil. Yang namanya juga anak sekarang. Saya bingung. Udah bingung kerjaan, ya gitunya sih alhamdulillah saya. Seandai kata saya nggak bisa tinggal di sini, saya mau kerja di mana? Tapi ada harapan. Sebulan-sebulannya mah dari Bapak Majar. Oh nerima gaji lu. Iya 3 juta. Oh sebulan. Seumur hidup. Idi. Najis. Makanya pusing yang ada. Mudah-mudahan keluarga besar buat Bapak si Om sama Ibu Yani sama putrinya Telisa. Mudah-mudahan saya doain semoga diberi kesehatan. Amin. Biar rezekinya tambah. Amin. Besok ngebayar lenong 15. Amin. Nih ngomong-ngomong Mama Majar nggak ada. Lu mau ngapain lu? Istrinya juga dapat undangan dari tetangga. Iya. Lu mau ngapain lu? Hah? Lu mau ngapain? Biasa bang, kalau ada dia mas saya boro-boro bisa hiburan. Oh lu mau ke kuburan. Hiburan kayak orang-orang begitu jangan sampai stres. Oh jadi mau hiburan. Iya. Ya udah. Selagi ada rombongan yang dari Rawa Badak tuh. Ada tuh. Siapa? Sama Bapak Jarod Bos Salim. Mamat yang dari Kembangan juga hadir. Alhamdulillah tapi mah kayak gitu mah. Oh jadi lu mau nyanyi? Dasar rumah juara. Keramik pada bolong. Blok. Hah? Ini lu mau nyanyi? Ya. Terus gua ngapain? Mau ngapain kayak abang di belakang? Ini masih lagi mama nggak ada aja. Ya bang. Enak juga ya. Pagi ku harus bangun, tidak lupa nyerap nasi jagung. Ingin ngerokok, rokoknya puntung. Apa daya badanku terkurung. Terima kasih Bang, alhamdulillah. Kali Jaro Marta yang dari Gang Tali nambahin. Oh kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di bui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati. Apalagi penjara tak masuk gemuk pulang tiga bulan karena kerja secara paksa. Uang sama. Aduh, makasih Bang, makasih. Makasih. Makasih Bang. Terima kasih. Oh kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di Ya. Capek kalau orang kerja ya Bang Arab. Tapi alhamdulillah Om ada hasilnya. Kalau orang rajin mah semua juga begitu. Kirain nggak ada orang kali. Lu kira nih gua apaan? Rebut sono. Enggak ya. Lu sono paranin. Alhamdulillah Bu. Kenapa? Rezeki. Alhamdulillah. Ya awalnya dari Bang Arab. Terus? Terus si Om. Meluncur dah tuh. Nyambung, nyambung, nyambung. Disawer. Sama Bang Bagor juga tuh tadi. Lu disawer. Oh iya. Mana duitnya? Hah? Mana duitnya? Lah ditaruh Bu. Taruhnya di mana? Ini loh ibu masih doyan aja sama duit beginian. Lah, Bu, emangnya lu doang doyan? Gue juga sama doyan. Ya kalau ibu memang kalau dikasih sama mama sekepok-sekepok. Apaan yang sekepok-sekepok? Emang lu kalau buat bagi duit kelihatan? Hah? Lah itu kemarin yang segepok bukannya duit. Lalu lu tahu aja, mau dibagi mau enggak bukan urusan lu. Urusan rumah tangga gua, lu ngapain ambil pusing? Ya udah saya diem. Itu tadi gua ngeliat mana? Ini mah rezeki saya. Emang gua ngeliat nggak boleh kalau gua ngeliat? Nggak usah Bu, jangankan istilahnya dilihat, ditempo juga jangan. Emang iya? Oh iya, Coba, pemalu. gua mau. Awas kejambak lagi. Kadang-kadang kalau ibu mau orangnya kan nggak ini juga. Lu kalau ngomong jangan. Tuh. Lah, tas aja dah. Nggak boleh diomong. Tuh mama tuh. Kenapa? Tuh suara kapalnya mendarat. Jangan tertawa. Lu enak-enakan lu ya, senang-senang lu ya. Nggak tahu pikiran gua lagi pusing, nggak tahu pikiran gua lagi rumet. Mikirin apa? Nah mikirin wah lu yang lelaki. Lah tuh biarin. Biarin, biarin kayak lu mah iya biarin. Lah Dia gua, mah pendasih keluarga Bu. Walaupun pendasih keluarga juga, iya lu mah tinggal iya Wak. Iya Bu. Lah habis? Kalau ngomong enak aja yang ngerasain mah gua bukan lu. Ini ada apa sih ribut-ribut Bu? Cumi-cumi. Cumi, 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 cumi. Anak ibu tuh yang paling disayang. Lah itu mah anak gua, kata siapa itu anak siapa? Anak lu. Ya, ada apa Om? Pengumuman barang siapa yang membawa kendaraan roda 2 di dalam gudang diharap dikeluarin. Parkiran, parkiran ya. Motornya. Sekali lagi buat abang-abang yang punya kendaraan roda 2 motor yang diparkir di dalam gudang diharap dikeluarkan. Udah. Udah. Terus lu tadi gua ngeliatnya ngapain? Hah? Emang tuh siapa yang ngajarin nyanyi-nyanyi begitu? Hiburan Bu. Hiburan, hiburan. Kerjaan lu udah beres sebelum itu kalau uang lu bangun keluar, lah gua yang disemprot sama uang lu. Lah bagus, bukan saya. Lu kira ayam gua? Lenteng tuh mama nyemprot bangun tidur. Mungkin dia kekemur, lelungu abis tidur salah nyemprot. Iya, bukannya muka gue yang disemprot malah muka lu yang disemprot. Makanya jangan di depan kalau dia bangun. Lah ngapain gue di depan, gue mah ada di samping. Kan dia mau gue kelonin Kenapa lagi lu? tidur. Waduh. Kayaknya suaranya dia tuh nguap. Tuh makanya, lu berisik aja sih. Waduh, auranya sih. Sini nih. Kayaknya malah lagi kesel. Berisik. Ya kalau kurang tidur mama lanjutin aja udah di situ. Terus? Hah? Cing. Astagfirullahaladzim. Contoh orang kagak bener. Apa? Mama. Atuh Mama yang bener orang aja, terpandang, Bang. Mak. Masa ngegelar kainnya di sini orangnya di sono? Emang gua ngegelar kain di mana? Buku di mana? Di situ. Terus digelar kainnya di situ. Terus abangnya tidur di mana? Sini. Bener apa salah? Lah bener. Bener. Tidurnya di situ, kayak Tidur di di sono. situ, kainnya di situ, iya enak. Kain kain gua gelar di sini, gua tidur di bawah, baru kagak bener. Aduh, ini aki-aki bener ya. Ih. Wis. Ngerecekin apa? Nih ibu nih, pusing mulu pusing kan saya mah bener, mak. Apa yang mau dipusingin? Nah, Hah? Duit puas. Duit tiap hari. Tuh. Hari Senin goceng. Nah, makanya jangan boros-boros. Hari Selasa 1.500. Terus hari Rebonya berapa duit lagi, Bang? Bang, berapa duit lagi, Bang? Bang. Dasar beginian nih. Bini Beginian juara. apa? Beginian apa? Hah? Ketemunya di pohon pisang. Oh. Kalau ngomong sembarangan aja, abang ketemu saya di pohon pisang. Hah? Novi, kamu jangan ngambil ke orang tua kamu ya. Ini begini. Lu kan tahu. Jangan berani-berani sama anak gua lu. Jela wajar aja. Neng. Wajar Neng. aja. Lu nya lagi nempel aja lagi kayak. Tahu ini anak ini lagi udah kayak ini. Udah kayak besi berani, udah kayak magnet. Apa lagi tunjuk-tunjuk? Gua lagi pusing. Justru itu saya lagi ngomong sama si jeblok, Nah. Bang. Si Udin kan udah lama di pesantren. Betul. Masih butuh biaya. Justru itu. Udah berapa bulan kita nggak tengokin. Makanya itu, Bang. Saya juga lagi ngomong sama si jeblok, noh. Lu jangan pada merecet-merecet aja. Recet. Recet, Bang, bukan merecet. Sekarang mama zaman transfer. Hah? Zaman transfer. Gua kemarin transfer kagak nyampe-nyampe. Lah, Lah, salah kali. bukannya salah gua pakai HP Cesia. Lah, luaran lama cuma. Nggak kepake belek di Mary, nggak kepake juga. Wah, lo. Nih mak nih. Hah? Nih si Om ngasih tahu. Kenapa? Tuh yang punya kendaraan Supra tuh yang di tempat parkir. Kalau nggak ada yang itu orang yang gang yang ntar tukang parkirnya mau pulang. Ntar di sono ngejublak aja dia berdua. Motor, Motor. rodanya dua. Ya, Saya tahu Belum pindah dia belum. belum makanya ini si Om ngasih tahu. Itu bandel lawan motor bukan disuruh pindah-pindah. Tuh. orangnya belum ada, Bang. Orangnya belum ada. Makanya lo dipindahin. Lah pindah orang mah kalau disuruh pindah. Jangan-jangan. Orangnya belum ada. Itu motor bandel pindah. Sebenarnya mah kalau dia punya pikiran. Kalau dia punya otak. Aduh punya otak jangan ke saya, Bang. Kalau punya otak jangan ke saya. Di, ini aki-aki ya. Kata gua juga kalau hari Senin jangan sekolah melulu. Lah kan abang yang nyuruhin saya sekolah. Lagi sekolah begitu mah nggak bakal pinter. Sekolah asal gua denger-dengerin kami berjanji. Di sana mah banyak lagi. Nyerutus. Gua lihat lagi kemana malu. Lo lagi sekolah di pojokan. Gua dengerin lagu ente. Kami berjanji. Lulus-lulusannya gua foto. Lu gak berendeng sama dia. Lah iya kalau kagak ada mama mah fotonya kagak cair. Akhirnya gua ikut-ikutan. Mending kalau gua dikasih sama duit. Cuman rokok sebatang. Lah kan abang juga enak makan, ngikut makan. Alah kemarin lu beli bandeng lu enak tengahnya, palanya, gua buntutnya. Lah kan itu aja tuh masih pasti bagus saya tinggalin buntutnya juga. Cuma kalau saya habisin. Emang doyan ikan bandeng? Hah? Doyan mama. Waduh, doyan gua mau bandeng, apalagi dimasak itu tuh, apa namanya, dikecapin. Kalau ikan bandeng mah jangan lagi dagingnya, tainya juga pepes. Iya bang. Lu jangan kemari-mari. Iya ikan bandeng. Jangankan dagingnya. Bener. Tainya juga enak dipepes. Dikasih kemangi blok. Tuh. Mertua di dalam sumur nggak kelihatan. Doyan sama pepes tai bandeng. Gua doyan gua mah demen. Udah besok ke rumah. Oh. Istri saya mah. Ini lu mepes. Mepes tainya. Mau lu makan tai tai. Dulu. Pepes tai bandeng. Iya kan ikan bandeng mah bukan dagingnya doang mama. Iya. Apalagi dicampur nasi itu diaduk-aduk kasih kemangi. Mantep. Mantep banget. Makannya sore-sore blok. Berarti kan mama doyan. Doyan gua. Ya udah besok pagi ke rumah saya. Oh bini lu mepes. Tainya. Doyan abang. Gua diapain? Gua diapain? Ini dia yang mana nih tai? Yang mana yang bikin tai? Yang aku gamparin juga. Abang. Jeblok. Udah ketahuan ada tambang kambing. Nih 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 nih. Ini si lebak ini nih. Ada apa, Mak? Lu kan bilang pepes apa tadi? Ikan bandeng. Ikan bandeng. Ikan bandeng. Kan ikan bandeng mah bukan dagingnya doang enak. Nah, Tainya juga enak. gurih. Gurih dipepes. Nah, terus gue suruh ke rumah lu. Iya si jeblok. Ban saya tanya dulu, Mama doyan nggak sama tai pepes bandeng? Doyan. Nah besok aja ke rumah. Ya ke rumah lu bini lu lagi mepes tai bandeng. Tainya. Doyan abang, doyan. Doyan pepe pasti si jeblok bininya doyan. Nggak ada kata gue mau tai bandeng. Mending kalau dia nggak makan eceng sama genjer. Kalau kebanyakan makan eceng sama genjer lah hijau. Siap. Doyan abang. Doyan. Nggak ada merebutin begitu pagi-pagi. Siap. Udah bang, sekarang mau begini aja ya. Terserah abang dah. Anak kita mau pergi mana kayak itu. Nih sekarang begini. Iya bang. Lu kan tahu pala gue puyeng. Orang masih disediain gue kopi. Abang pengen ngopi. Dong. Kopi lu kan tahu kebiasaan gua. Kopi cap kodok nongkrong. Emang kodok ada yang nonggeng? Ah, nongkrong. Kemarin gua lagi ngopi di gombolan. Gua masih serudut kodok nongkrong di depan gua. Ayo sediain gua yang lengket. Abang. Kalau lu nyeduh kopi enak. Ya terus? Sampai umur lu 95 tahun tetap jadi bini gua. Yang benar? Iya. Nggak salah. Apa yang melengkung lu? Yang begini nih orang nih. Aduh. Ayo. Bentar dulu, nah airnya belum mateng. Neng. Oh, dia mau kemana? Lu cengar, cengar. Ayo. Sedih kopi baba. Udah tenang, pokoknya beres. Dingin, aduh dingin, ku beri makan nasi yang dingin. Malam dingin jadi merinding, paling pusing pikiran rusing. Jangan bilang janji Bang Marta, kalau tak dapat ditepati. Kopi susu Bang Marta tinggal ampasnya PT Mama. Dengan Ngapain abang di dalam? Ah, ya lo di sini gua anggut-anggutan di dalam. Ngapain anggut-anggutan? Ah itu ngantuk dengerin lo nyanyi. Lah katanya abang mau pengen mau kopi. Ya udah, sip kopi lu kental. Lo. Udah. Nih sekarang begini, ini kan udah lama. Kita nggak nemu, apa nggak ngebesuk si Udin. Terus? Jadi sebelum ngebesuk si Udin, kita ke pasar. Oh, mama ngajak saya ke Ya, pasar. Kita ke pasar, kita ngambil ikan bandeng. Oh iya, Ya. dasar kesukaannya. Kesukaan Pak Haji, masa kita mau ngebesuk bolenggang? Oh, Iya. yang punya pondok Pondok. pesantren itu. Nah, Ayo Ya. sekarang. ya. Ayo. Ibu diam-diam di rumah. Oh, saya di rumah. Jangan ikut-ikutan. Emang saya nggak boleh, kan saya ngelongok anak saya, Bang. Jangan. Nanti kalau bapak udah ngambil ikan, baru Ya. pulang, baru kita berangkat ke sana. Oh begitu, jadi Ya. abang ngambil ikan dulu. Iya, ke pasar Ntar ikan baru dulu. pulang. Nah. Ntar baru saya ngikut. Iya. Oh iya dah kalau gitu mah. Ya, minggir. Minggir kemana gua? Minggir. Gua jagoan. Oh abang ya. Kalau gua jalan kaki. Iya bang. Lama. Iya. Gua mau lompat. Lompat. Iya, saya minggir bang. Layang-layang putus talinya, layang-layang putus talinya bos keong. Lagi disayang ada gantinya yang punya rindu malam. Layang-layang terbang melayang bos keong yang punya rindu malam. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Masih balon. Siapa bilang bos keong Masih jauh dari pasar jadi ikan. sayang? Lambat. Yang penting kita sampai daerah pasar ikan. Ayo. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Oh. Jauh. Kalau air sebuyung menyiram kembang. Kopi, kopi. Kita Makanya pulang gua nyampe ke pasar udah Makanya udah jadi janda, gua kalau jadi janda mendagang kopi laku. Dagang kopi kecikutan mulu. Coba laku itu. jadinya. Di pasar segala ribut pengen jadi janda lah. Gua mau dikemanain? Enggak soalnya kalau dagang kopi mah jadi janda bang laku. Abang mah ikut-ikutannya orang di rumah aja. Lu taruh situ. Ih. Mending ntar kalau bini disonggel-songgel orang, Romana jengkel. Udah gua mah ikhlas gua mah. Ikhlas. Lalu dibantuin, bantuinnya lu. Awas lu. Asal gue pantat dicolek, lu marah. Malu orang mah kudu bersyukur. Gue mah bukan ribut, bercanda tolol. Gua kagak di pasar aja Ya. udah ribut mulu sama gua. Iya bang ya. Tuh gue mah sayang, lu lihat. Alah sayang juga ada maunya. Udah kata uang usaha dagang kopi. Asal dapet seminggu kita beli. Bang, ini anak ini bang. Ah, Ini anak. lah lu mah. Ini anak bukan ini. Asal ketemu yang agak beningan dikit aja banyak nanya. Udah sekarang mah begini, Cang. Ini kita usaha udah 3 tahun di pasar. Gua hilang. Orang mah dagang kopi jangan dagang janda. Remjakun amat. Loh, Atau loh. gimana? Ala aku juga kalau orangnya bininya di bawah lah, gue ntar sama siapa? Di pasar macam-macam, ada yang dagang kopi, ada yang dagang Kopi, janda. kopi. Saya mah beli janda ya. Lu mau beli janda? Tapi lihat-lihat dulu. Duit yang tadi. Loh, Duit yang tadi. ada pelanggan. Udah kita selonin aja, Mak. Nih, sekarang Di. begini, Bro. Ini kan ada tukang kopi. Ya. Gua ngopi, gua tunggu di sini. Lu ke dalam gitu dah, minta ikan. Iya. Iya, bilang suruh gua majar. Kalau nggak ada yang ngasih, ntar gua parah nih gua yang ngegebukin tak. Oh, jadi mama di sini ngopi. Iya. Nah, sekarang lu Lu beres-beres kelapak. dah. Ya udah. Ya, gua tunggu di sini. Jangan lama-lama. Kopi, kopi. Bang, Abang. kopi. Udah lama? Hah? Udah lama. Dari kecil. Oh, gitu. Ngomong-ngomong mau minta kopi apa? Ada kopi yang susu ada. Bang, ini kopi saya jualan udah 3 tahun di pasar. Terus? Pokoknya barang siapa yang minum kopi saya, jamin kelemar, Bang. Loh, kok minum kopi bisa kelenger? Harganya kelemar seger gitu. Bilang seger jangan kelenger. Melek matanya melek. Ini kopinya. Iya. Ya. Lu layanin pelanggan jangan main mata mulu. Lah saya belum mana bu? Ya. Blok ya. Ibu jangan genit-genit. Lihatin bapak. Kopi. Gimana bang? Saya bilang juga apa? Iya. Kapan abang langganan saya udah 3 tahun. Iya, benar. Hah? Siapa yang kagak kenal yang namanya kopi tuh cap apa itu? Berapa duit itu? Cap kapal apa itu? Kapal api. Iya. Ah, kebakaran kalau kapal api. Gua minta kapal silam kagak ada. Ini ngomong-ngomong mau kemana bang? Iya, gua lagi nungguin ono tadi. Siapa? Lah kapan tadi udah pada kelihatan suruh mampir sama saya. Iya. Tahu gua juga nggak kenal itu siapa. Waduh. Ini jangan-jangan mau ngacen di sini lagi pasar. Nah itu dia bang. Seumur hidup saya jualan kopi hampir 3 tahun di sini kagak pernah ada yang ganggu. Ini ada gelagat-gelagatnya, ada orang tiga berewok. Karena keamanannya gua di sini, lu kan tahu. Lah iya bang. Siapa yang berani ganggu di pasar ikan? Cuman nih, kan kagak ada sari-sarinya ini. Ini gua bingung nih, ada tiga orang nih. Siapa Lah, nih? Ini mah begini dah, malu. Sekalipun kita belum dapat pengrarisan, yang penting kita selamat. Nih, gua Udah, bayar. udah nggak usah Bang Mandor. Ikhlas saya mah. Wah, apa Bang Mandor? Ini 600. 600. Iya. Tuh. 03. Atau 003 gua ada nomor 1 di depan. Lo makanya ini Eh, kelihatannya jangan begitu. Bang. Ini nolnya berapa? Bukan, kata bini saya kalau 003 1000 soang. Nih dengerin nih, dengerin. Ini kan nolnya 3. Nolnya 3. Gua balik lagi ada berapa tuh? Ada 3. Jadi berapa? 6. Nah, 1. 1. Gua tambahin lagi 1. 1, 2. Lah ini ada berapa tuh? 3. Ada 26 berarti. Nah, jadi 6 600. Ini gimana ngitungnya? Gua mau ngeribet amat. Atau orang mau mandor dari kampung kosono bawa duit yang lebihan jangan 1000 perak. Kalau gua bawa duit lebihan kagak laku. Itu segitu pasnya kalau lebih dipotong dulu kagak laku. Maksud kita mah yang banyakan mandor. Hah? Ya kadang nambahin buat modal kita mah. Udah, itu gak cukup buat beli beras 6 liter mah. Ih, coba. Udah tenang urusan gua itu mah. Bukan ono warung ageng udah melotot aja emang kita ngambil kopi serenceng aja romanya. Wah lah, ntar tenang aja. Ntar po, iya. Tuh makanya jangan kebanyakan yayasan. Atau gua mau kagak tahu gua suruh tanda tangan ya. No, siapa no? Tuh. Kayak nyek-nyek. Di ompong giginya, mendingan laki gua kerep. Apa ayo ayo? Dia bilang wah ayu. Woi ayo. Nyedit berapa duit bang? Bang, ayo bang mampir bang. Ngopi bang. Pokoknya mantep bang, kopi saya mah siapa yang kagak Kopi ayun-ayun bang. Pengkolan bang, siapa yang Ayun ambing. Kopi. Kopi bang. Jangan, gue punya di 1000 jangan dirampok. 1000. Roman mau rampok gua. Bang, ini kalau kita dirampok saya kasih ya. Oh, sama dia. Ini lu dagang kopi. Iya bang. Woi, Udah jadi ada yang tentang lu, orang pecanta. Belum bang, belum ada. Ah, bohong. Yaelah bang, saya udah jualan 3 tahun di pasar bang. Masa abang kagak tahu? Setiap lu dagang di sini, lu belum tahu gua. Iya bang, saya juga baru Gua kenal kan abang. seorang buas biasa. Apa yang begini? Bang, Begini apa? ini mah begini bang. Abang duduk aja dulu yang jinak. Saya sediain kopi ya. Bang. Kalau sama lelaki mah biasanya ini dia nggak sama perempuan mah. Ayo. Sama perempuan mah nurut Hei. dia. Ini jangan telunjuk begini-begini ya. Begini apa? Ini apa ini? Apa dia maunya? Kan gua mah bisa ngerayu, lu mah galak. Ay. Atau di tempat umum mah jangan main selangkangan mulu. Lah, makanya mah lu mah galak sama gua kagak. Sini. Apa dia maunya? Begini bang Mandor. Katanya dia mau minta uang keamanan. Oh, uang keamanan. Oi! Lui. Apa yang begini? Lui, bukan leloe. Sekarang lu pinggirin dagangan lu. Halo. Eh, Serinem ketawa lu. Lu minggir. Ini Bang Majar. Bang Majar ini. Iya. Siapa lo? Ayo dong. Bigai. Ya, gua tahu. Majar. Bang Majar. Ya. Wah, kenal sama gua. Siapa yang kagak kenal Bang Majar? Dari Serang Banten pindah ke Cilegon, sekarang pindah ke Pasar Ikan. Bang, kenapa Bang ikut campur saya punya perbuatan Bang? Maksud lu? Saya mau minta jatah pada tukang kopi. Kenapa Abang ikut campur perbuatan saya? Oh, jadi lu meminta jatah? Iya Bang. Di pasar ikan ini? Bener. Hei. Iya Bang. Asal lu tahu. Iya. Kekuasaan di pasar ikan ini adalah gua. Wah. Ini yang nama keamanan yang disebut Majar populer. Hei, dari manapun, dari ujung manapun kagak boleh. Oh, jadi abang sebagai keamanannya di daerah pasar ikan. Karena gua jagoannya keamanan di sini, tahu? Oh iya. Jadi saya kagak boleh minta. Jangankan lagi lu minta pajak sama tukang kopi sama tukang dagang pun manapun lu nggak boleh. Ya udah bang, namanya abang yang punya kekuasaan di mari. Saya juga nggak bisa berbuat apa-apa. Sekarang begini aja dah bang. Saya ngomong baik-baik terhadap abang. Terus? Abang kan ngelarang saya minta jatah ke tukang kopi ke daerah pasar-pasar ikan. Sekarang begini aja bang. Kami bertiga butuh ngopi, butuh ngerokok, butuh makan bang. Sekarang apa salahnya? Jika abang ngelarang saya meminta jatah di daerah abang, apa salahnya abang selaku keamanan yang punya kuasa, setidaknya abang memberi pekerjaan kepada kita bertiga bang. Hei, cukup. Keamanan di pasar ikan ini cukup hanya gua. Tahu? Bang, gua nggak perlu. Gua nggak perlu orang banyak, gua nggak butuh. Saya cuma minta pekerjaan, Bang. Gua nggak butuh pekerjaan, cukup sama gua, tahu? Oh, jadi abang berasa bisa ngendel semuanya? Nah, karena selama gua ada di sini kagak pernah terjadi apa-apa. Oh, sekarang begini dah, Bang. Kalau abang kagak mengasih saya pekerjaan, apa salahnya? Kita sama-sama dari asal kita dari Serang, Banten. Apa salahnya abang berbagi terhadap saya? Gimana kalau lahan di daerah pasar ikan kita bagi 50%, 50%, Bang? Hei. Bener nggak? Hanya baru lo Ya. yang berani ngomong sama gua. Udah jelas, kenapa, Bang? Gua udah bilang, Ya. jangan lagi 50%, 50%, gua nggak butuh pekerjaan di sini, tau nggak? Oh, jadi 50 abang kagak mau? Gak perlu. 50, 30 dah. 70, 30 dah, Bang. Gua bilang kagak perlu, gua nggak butuh tenaga. Ay. Kalau memang lu mau maksa nih, lu langkain dulu mayat gua baru. Lu boleh dudukin di pasar ikan ini. Ajar. Gua tahu lu ada nama di daerah pasar ikan. Tapi gua juga tahu di mana daerah lu asal. Lu masih sama gua dari Serang Banten, lu tahu. Lu jangan so jago di depan gua. Majar. Hei. Gua udah bilang hanya lu yang mampu, yang berani ngomong sama gua. Wah. Majar. Ini hari gua katakan sekali lagi. Gua ngomong dari halus hingga kasar. Sekarang lu serahin daerah pasar ikan terhadap gua, lu tahu? Hei, siapa nama lu? Baron. Baron? Ya. Jangan lagi baru babangusan lu bertiga pun kelapa aja gua cabut. Wah, sah, pun kelapa dicabut. Ya ada. Pun kelapa dicabut. Ditebang kali. Lah pun cabai yang dalam, pun kelapa yang di pot. Majar. Lah kalau pun kelapa ada buahnya menonton bool gua. Sial. Gua kirain mah di mana, di kebun sih, di pot. Lah. Ayo lu tanam pun kelapa di pot, gua cabut. Manjar. Dari omongan lu, lu merasa tinggi karena lu punya kekuasaan. Gua tahu permainan lu, Manjar. Jangan sampai lu menyesal di hadapan gua, lu tahu. Kalau memang lu sanggup, lu mampu, ayo. Gua sampai di mana juga gua pengen tahu kemampuan. Ai, ai. Manjar, ini hari gua katakan terhadap lu. Tong-tong kayu cermen ini hari jalan ke Gunung Jati. Tonton penonton rame-rame. Nih bakal gua bunuh mati. Wah. Kalau makan mah gua dulu begitu kalah sial. Udah lama jadi jagoan. Telurnya aja masih anget dipegang juga. No, ikan kasar no. Ikan sapu-sapu. Buka baju lu. Buka. Ya, jangan mau. Aduh. Buka mau aja. Wah, Pijay, jangan mau. Buka semua. Ayo, buka. Buka semua. Dia mau aja dibuka. Bang Arab. Babi siapa terlepas Bang Arab? Percis babi hutan. Selama lu di Jakarta udah pernah dibacok orang? Belum. Malam ini pakaian hilang satu pajaknya. Atuh jangan nangis, bini lu mau bunting aja Pijay. Lu lihat matang-matang ya. Lu lihatin muka gua. Percuma majar jagoan pasar ikan. Lihat. Nah. Nah, nah. Lihat. Nah. Tunggu dong. Ayo cepetan. Sebelum lu gua catak-catak lu minta apa yang terakhir? Lebaran aja masih lama Bang Arab. Kebanyakan setan. Ada orang dibacok jemput enak. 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 Waduh, Bigai, Bigai. Kenapa jadi menyet dia? Dia jadi menyet. Ban si Pijay jadi mungsang. Waduh. Jago kalau makan mau gua dulu. Sama anak kayak begini kalah, jadah. Bigai! Deh, buset, kalahkan lo sama monyet. Jadah. Badan aja gede kayak babi cengklong lu. Sia. Gimana? Ajar. Lu jangan gede dada lu. Udah jatuhin kawan gua. Hah? Hei. Percuma gua. No, orangnya gue nih, gua nih. Je, bilangin emak lu. Waduh. Ngomong. Wah, salah bawa orang kita, Wok. Ngomong kagak bisa. Keluar-keluar. Ngomong kagak bisa. Itu temen lu. Gua rasa temen lu itu bekas mancing kepiting. Emang kenapa? Orang-orang ada kepiting, ada lubang piting di ojok dia mau ditempok, dicapit bibirnya. Wah sih. Seh, temen kita dikatain katanya. Padahal mah bukan kecepit kepiting, kegencet kromong. Ayo. Lebih baik lu minggir jauh-jauh. Seh, si Bigai. Dari belakang mah montok sial pantatnya. Balik lagi gua bikin waina wajiun lu. Gua bikin- Majar! Ayo. Lu jangan keras kepala, Majar. Kalau memang lu pengen gak maiti, waina wajiun. Kenapa? Mati. Maiti, maiti. Mati. Nanti. Ya dari dulu juga begitu. Hah? Kalau lu pengen hidup, umur lu pengen panjang, lebih baik lu pulang. Eh, setan. Dia yang ketawa, orang jadah. Jangan lagi ngomong ketawanya kesoak. Majar, dari omongan lu makin lama makin nyelekit di hati gua, Majar. Jangan mentang-mentang lu udah jatuhin kawan gua. Lu besar kepala, Majar. Hei, yang gua jatuhin bukan hanya lu orang. Kenapa? Aki-aki umur 70, umur 70 sampai nunduk ngeliat gua. Oke. Orang lagi dicukur. Aki-aki batu nunduk aja ngeliat lu. Sia. Majar, lu nggak mau mundur? Gua udah bilang, susah payah gua jagain pada saya, tapi lu yang mau ambil Bener-bener silakan. bangsat. Kalau lu pengen uang waina wajiun, ayo minggir. Ayo. Gua kirim ke rumah sakit Wasada lu, baru rasa lu. Gua salah. Golok gua setan. Salah. Ini golok gua. Hei! Gua jagoan kagak mempan dibacok. Di sini lu. Nah. Saya kalau dibacok mah iti ya. Pokoknya waina wajiun lu. Eong, eong, eong. Gua jagoan. Tahu jagoan aja, jagoan tahu. Kenapa lu berani sama gua? Boleh jadi berani. Kenapa lu melotot? Di mana, Bo? Ditaruh begini. Nih kalau nabok begini nih, ya. Jadi. Tuh. Emang maaf ya. Tuh. No bidan magono no asal habis uwet kot kondang ko apa joget-joget langsung beser. Ayo. Pulang. Kalau lo pengen selamat lo jangan coba-coba mau berani-berani nguasain pasar ikan. Majar. Ibarat kata anak bayur membeli laksa ambil peti buat tidur. Ibarat mandi udah terlanjur basah lebih baik mati daripada gue mundur. Lu tahu? Kencang. Hei, Baron. Ya. Gua ketawa menjadi geli ngedenger omongan lu mendesilak. Ya. Berhadapan sama gua si Majar, silakan lu pilih maju sedikit pasti gua beritahu. Keras kepala bener lu si Majar. Lah, kepala gua keras, gemuk mah gua melon. Ini hari gua katakan terhadap lu. Bukan lagi nama malaikat Israel yang mencabut nyawa lu. Nih si Baron. Abang jangan tinggalin dia, Bang. Bang ingin Bang sadar, Bang. Abang. Begini Abang, naga-naganya Abang. Kalau begini naga-naganya, Abang. Kalau begini, aduh sayang. Kalau begini Abang, sayang, apalah sayang. Jeblok lagi begini Bang. Aduh, naga di peluk Abang. Naga di peluk Abang. Aduh sayang. Abang ingat Bang. Kalau begini, aduh sayang. Kalau begini Abang, sayang, sayang, Abang. Rasa dipeluk Abang, rasa dipeluk Abang. Aduh sayang, itu Abang. Ini gua udah nggak kuat. Jangan berkata begitu, Mama. Yok, Lihat Nopi itu masih kecil. Neng Nopi. Blok, tolong lu paranin anak gua si Udi. Gua udah nggak sanggup, Blok. Ah, la, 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 la. Ditinggal pulang, laju-laju perahu lalu, laju sampai ke Surabaya. Biar lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Jangan tinggalin anak-anak, Bang. Abang, abang sayang sama anak, Bang. Penyebelah. Ini bagaimana, Bang? Bang. Tolong gimana, Blok? Jeblok. Napasnya udah nggak ada. Blok, gimana nih, Blok? Mama. Mama. Innalillahi wa innalillahi, enak tidur. Udah kalau begitu mah Bu, ini gimana nih? Ya saya tadi disuruh sama mama buat marahin si Udin. Kita minta bantuan yuk sama Pak RT PRW, orangnya ada kagak nih? Lu nyerakain jasa nih mama. Tolong. RT, aku saya mau ke rumah. Ini mama saya napasnya udah kagak ada. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Semoga amal perbuatannya diterima di sisi api neraka. Hah? Habis? Habis gimana gak? Kalau begitu mau nyumpahin mama saya. Lah, orang sehari-harinya ketahuan ngadu ayam. Duh, mama. Nah, segala main slot apa itu di HP? Slot dimainin. Ye. Atau ini maksudnya mau diapain ini? Atau dilemparin aja di kali? Hah? Hah? Iya emang manusia, kata siapa binatang. Atau ayo totong. Ya kita lemparin aja udah. Lu kenapa tertawa ya? Habis ini dia mau tertawa. Abang dipalal di sini. Ntar yang di sono di belakang beda. Ya kalau begini, keponakan juga nih. Kenapa Blok jangan marah-marah boleh? Benar, orang benar, orang. Jeblok. Jeblok. Abang. Abang. Bang. Bang. Abang kemana ya? Bang. Abang. Abang. Serindit ada Jongjang Semarang. Abang. Serindit Jongjang Semarang. Tanam kisah indah unduri. Abang. Dalam badan terseri di kampung orang. Abang, ih, abang dari mana aja abang? Ih. Badan terselip di kampung orang. Asal bisa membawa diri. Si ibu saya taruh di kulkas. Gua beku. Enak, Lon. Duduk jadi keamanan pasar ikan. Sekarang lu lihat Lu sendiri. yang jadi kuasanya. Lu lihat sendiri kan? Iya. Si Majar mati di jambal tangan gua. Udah mati dapat tangan lu. Sekarang daerah pasar ikan Nah. kita punya kuasa. Sesuai dengan perjanjian, gua jadi pimpinan. Ini hari gua perintahin kepada lu berdua. Hah? Mintain lapak-lapak di daerah pasar ikan. Nah. Cepat. Bila mana nggak ngasih? Bunuh mati. Bilang si Majar udah kagak ada. Kita Nggak ada yang kerjasama. bela dia. Benar. Ayo dah. Ayo. Ayo. Baik ini hari Baron tunggu di benteng. Yang gulublak kediplak kabugulagu. Eh, saya yang dinamakan Haji Partai saya ini. Di daerah apa nama Cikande, anak buah mengabadak, giliran susah aja begini nggak ada yang sampai satu kayaknya. Aduh, In. Ya. Jaji melurum, jaku nama tak. Ketimun udah berbuah, Ji. Siapa yang nanam ketimun lah, bodoh amat. Anak buah mah banyak, cuman tinggal satu ini anak saya Udin ini anak buah ini. Ngebungkel aja nggak bangun-bangun. Kenapa nih anak Din? Sini Tong. Atau lu belajar kagak hari-hari ini lu ngelamun aja apa yang lu pikirin ini? Hah? Iya, Kong Haji. Belakangan ini perasaan saya nggak enak aja, Pak Haji. Oh, firasat lu nggak enak. Iya, saya mimpi jelek mulu lah. Ngimpi apa lu? Aduh, kayaknya ngeliat orang tua saya jauh gitu. Dipanggil nggak mau nyaut. Dalam ngimpi lu itu? Iya, Pak Haji. Emang firasat mah kuat begini, Tong, karena memang lu juga udah lama. Iya, biasanya mah 4 bulan sekali ditongok. Nah, itu dia. Kan saya di sini juga butuh makan. Bener, bener, Ini bener. udah nggak ibu, nggak bapak. Ini mah begini, Tongnya gua bukan ngusir ini mah. Iya, Pak Haji. Ya sekedar lu nggak punya ongkos mau gua ongkosin, lu pulang dulu ngeliat orang tua takut ada apa-apa. Iya sih sebenarnya Mas, saya dari kemarin juga mau ngomong sama Pak Haji. Cuma kan dianggapnya kan saya kalau nggak ngomong sama Pak Haji kan takut salah lagi. Ya, gua tuh kalau lu nggak ngomong mau gua nyariin kalau lu nggak ada. Ini ada yang kelubak-kelibak aja, apa ini? Ya mungkin ada tamu kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Saya Pak Haji, si Jeblok. Oh iya. Coba nah keluar nah. Bang. Masuk. Emang lagi diharap-harap sama saya. Iya. Iya. Iya syukur. Udah ini lagi kebingungan sih. Ini kemari sama bapak. Sendiri? Sama ibu kali. Enggak, ibu di rumah. Oh di rumah. Ini begini Pak Haji. Sebelumnya saya mohon maaf. Karena ini pesan dari keluarganya Udin. Oh dari orang tuanya Udin. Ya, Udin. Ya. Suruh pulang dulu. Emang orang tua saya sakit? Lagi kurang pada sehat. Oh, kurang sehat. Iya. Ya udah kalau gitu. Kalau memang kurang sehat mau lu pulang aja Tong ya. Ya kalau gitu saya minta izin Pak Haji ya. Hati-hati di jalan, Blok. Ya Pak Haji Ya, ya. udah nggak apa-apa. Saya permisi Pak Haji. Iya. Iya, hati-hati. Waalaikumsalam. Udah. Baiknya kayak itu anak ada yang nyusulin, udah nggak apa-apa, saya tunggu aja deh. Sepi amat. Ya dari kemarin juga emang begini, Din. Emang pada kemana? Assalamualaikum. Abang. Abang. Bu. Abang kemana sih Lon? Pulang-pulang abang. Ini penyakitnya begini, Din. Abang. Begini bagaimana? Neng kangen sama abang. Abang pulang. Abang dari mana aja sih bang? Abang dari mana? Abang dari mana bang? Ini anak-anak. Udin. Hah? Masih diperkosa saya. Siapa? Anak ibu. Ini saya anak ibu. Anak yang mana? Ini, Din. Ya kenapa? Begitu pas orang tua kamu yang laki pergi tanpa sadar. Oh, jadi orang tua saya berangkat kerja. Berangkat. Iya, maksudnya berangkat pergi Abang. kerja. Abang Kan dari biasanya mana juga baru ditinggal pulang? kerja. Iya, nggak tahu ini. Coba, Din. Ya. Kalau Udin bisa mah. Ya udah kalau begitu saya obatin ya ibu saya dulu ya. Abang. Ini lagi anak bukan jaga ibunya. Lo kenapa ini ibu bisa jadi begini? Plusam plesem lu kayak semar mendem. Siapakah dia yang Oh, selalu ya, anak ini mah anak. Abang. Abang. Abang dari mana bang? Anak gue yang perempuan belakang. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siang ku mengharap, malam aku mimpikan. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siang ku mengharap, malam aku impikan. Siapakah dia? Jeblok jelek. Ya, si bapak yang punya depan. Bang Arab. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Bang Arab. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Bang Arab, mana Bang Arab ya? Merana setiap hari. Bapak, oh, mana sih? Rasa tak sabar yang hatiku menanti. Siang ku menghadap, malam aku menanti. Siapakah dia? Bapak, oh. Bang Arab. Ya masih punya depan. Bapak, oh. Bapak oh mana dia? Rasa tak sabar ingin aku menanti. Siang ku menghadap, malam aku impikan. Siapakah dia? Masih ditambah buat siapa? Ya, masih buat siapa? Udah. Buat Bang Arab. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih dan derita? Ya masih. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Buat Bapak Arab man. Bapak Arab. Merana. Buat Abang Kumis. Ayo Bang Kumis mana dia? Setiaplah hari rasa tak sabar ingin aku menanti. Siang ku berharap Bang Kumis. malam aku impikan. Siapakah dia? Bang Kumis. Ya wes buat Bang Kumis. Bang Kumis. Buat Bang Kumis. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Buat Bang Arab. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Bang Kumis. Ayo dong tambahin lagi. Rasa tak sabar ingin aku menanti. Air mataku yang selalu menjadi saksi. Siapakah dia? Ya masih buat siapa yang punya sapi? Bang Kumis. Buat yang punya sapi. Ya masih buat siapa? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Buat yang punya samping. Bang Kumis. Merana. Bang Arab mana Bang Arab? Setiaplah hari Rasa tak sabar ingin aku menanti. Siang ku mengharap, malam aku impi. Siapa dia? Ya masih. bisa. Tidakkah kau merasa pedih yang Ku derita buat siapa? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Merana. Setiap hari Rasa tak sabar ingin aku menanti. Siang ku menghadap, malam aku impikan. Siapakah dia? Asik. Buat siapa? Yang punya sapi. Yang masih di bonus. Buat siapa? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Bang Kumis. Ayo. Merana. Tambahin lagi bos. Setiap hari Bos Demo. rasa tak sabar ingin aku menanti. Siang ku mengharap, malam aku impikan. Siapakah dia? Ada capek juga ya nyari duit ya. Abang. Abang dari mana? Abang baru pulang. Neng kangen abang. Bareng ambak-ambakan. Ih biarin, ini orang buat apa? Abang. Gua mah nggak malu. Orang gua nyari duit pengen malu. Apa embung ah? Ini barang ambak-ambakan udah pada kisut. Ada lagi yang kisut mana? Mari Neng. Kue pepek kisut. Kayaknya pegangin. Sini Bu. Gua mau diapain gua? Tenang Bu, tenang Bu ya. Tenang Bu, tenang. Istighfar Bu, istighfar ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu. Itu megang duit banyak amat, Bu. Tadi udah sebenarnya masih ada. Kembang. Kalau kembang biar entong yang megang. Kembang ini mah bagus-bagus. Ih, katanya kembang, udah ketahuan duit kembang. Bu, istighfar muji. Coba istighfar. Istighfar, Par. Astagfirullahaladzim. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha syaiton. Astagfirullah. Boleh jadi setahun. Ini kalau kagak dimandiin gak bakalan sembuh. Berat ini setannya yang nempel. Ini Mamang juga sebenarnya ini tasbih berat juga. Ini kudu dipandiin dulu, ini udah berat ini setan yang nempel, udah 10 ini yang nempel. Ini. Mandiin Pandiin dulu. dengan air bersih. Iya. Dia kalau nggak dipandiin nggak bakalan sembuh. Beda kalau Ayo. begitu. Ayo, Pak. Ini udah nih Bu. Ini apa yang terjadi Ibu bisa jadi seperti ini Ibu? Pantasan perasaan saya di pesantren merasa tidak enak Ibu. Saya nggak tahu kalau kejadian di rumah seperti ini. Bu, coba tolong ceritain sebenarnya apa yang terjadi di rumah Bu? Maafin ibu nak. Semenjak ayah lu nggak ada. Ayah saya nggak ada. Udah mati. Sakit Ibu. Lehernya semboel. Jadi orang tua saya dibunuh sama orang. Mamang kenal ciri-cirinya. Cuman kalau mama nggak salah, Iya, itu 3 orang. orangnya bertiga. Ya, cuman yang satu terbelah ininya nih. Yang satu ininya terbelah. Terbelah. Yang satu, Mulus. yang satu lagi. Mulus. Cuma itu doang tuh yang satu tuh. Pokoknya kalau ada dia pasti ada rombongannya. Ya udah gini Bu. Ibu diam-diam aja di rumah Bu ya. Biar saya sambil cari kerja, sambil cari siapa yang udah membunuh orang tua saya. Ya, kalau begitu saya akan berangkat ke daerah Pasar Ikan. Masalahnya kalau dari sono kan tempat dulu Bapak kerja. Kali-kali aja ada yang tahu orang yang telah membunuh orang tua saya. Ya kalau begitu saya berangkat Ibu ya. Mang, tolong jagain Ibu ya. Oh, jadi saya di rumah. Mamang di rumah aja biar saya sendiri ke sono. Oh iya dah. Ya. Hati-hati deh. Ya. Ayo, Bu, saya tunggu. Daerah Pasar Ikan masih rame. Dulu waktu orang tua saya masih di mari, dia yang menjadi keamanan daerah sini. Entah sekarang saya nggak tahu siapa. Ah, itu ada warung kopi. Ngopi dulu ah bentar. Jai. Nih. Taruh di atas paket. Bung. Iya, Mau Bang. kemana malam-malam, Bung? Saya, Bang. Abang nanya saya. Iya. Saya lagi cari kerja, Bang. Kerja? Iya. Kerja apa lu? Ya kali-kali aja daerah mari ada yang ngasih kerjaan buat saya. Wah. Banyak. Yang bener, Bang. Kerja apa, Bang? Ay. Banyak. Kuburan. Di sini masih kerjaan nggak bisa. Nggak bisa. Habis nggak bisanya gimana? Nggak bisa kerja. Soalnya udah ada keamanan. Oh, jadi di sini udah ada keamanan barunya. Jadi kita kalau pengen kerja di sini harus lapor dulu sama keamanan. Nah. Emang mana keamanan emang? Ah. Ya ada Tenang. emang. Di mana maksudnya? Udah lu back lu dah mundur. Pulang lu pulang. Bang, kan belum dicoba saya kerja di mari. Udah berat. Apa? Kedengeran gua mah elat. Abang mau kerja di sini? Iya bang, kalau bisa tolong bilangin sama mandornya dah, sama keamanan sini. Kali aja dia mau nerima saya. Ya gampang. Hah? Ini. Oh duit. Iya. Di mana-mana ini dulu. Ya. Masa bang kerja begini saya harus nyogok? Nah, di mana-mana begitu dulu. Oh, kalau mau kerja. Ya. Tapi saya nggak punya duit bang. Hah? Nggak punya duit? Iya. Banyak percaya gua. Kamu dari mana lu? Saya? Hah? Saya dari Serang bang. Hah? Dari Serang. Bandung. Hah? Serang. Oh. Oh, Serang Bandung. Serang. Iya bang. Serang Bandung. Iya, dari daerah Banten. Iya, ulang aja lu. Hah? Ulang, ulang. Bang, kan kayak saya kesini udah ngomong baik-baik sama abang. Ya. Saya pengen kerja di daerah Pasar Ikan. Kenapa ngusir saya? Di sini pasar ikan berat-berat. Berat di sini. Walaupun berat, walaupun ringan kan dicoba dulu. Bukan apa-apa, di sini berat kerjaannya. Mabuk lahu, mau lu mabuk lahu. Kan saya udah bilang, dicoba dulu. Ya, mana lu? Ayo, remek begitu. Ye, bang. Jangan disangka saya badan kecil boleh ngerautin, bang. Oh. Walaupun abang badannya segede gajah. Sejengkal saya nggak mundur, bang. Oh, lu kepala lu. Hah? Nantang gua lu. Bukan nantang, bang. Tapi kalau abang jual ya saya beli. Berapa duit lu mau lu? Hah? Berapa duit mau? Ya harga kepala abang berapa duit? Kepala bandung, kepala ayam. Kepala lu. Hah? Kepala bebek. Kepala gua. Iya. Deh, kepala gua mahal, Kak. Jadi sama yang kepala bandung. Ya pokoknya mas saya pengen kerja di sini walaupun gak dikasih juga sama abang. Udah lu kurangnya. Kalau abang bisa nyingkirin saya dari hari nggak jadi masalah. Ya, ini Bandung ini. Anak, ini Bandung amat lu belajarnya lu. Ini ngomong apa ini? Boy, coba ini ngomong apa gua kagak ngerti. Lu kurang. Ngapain di sini? Oh, udah gua bilang. Oh. Di sini ini berat. Oh. Bang, kalau mau ngomong, makanan ditelen dulu baru ngomong. Mana gua? Lah itu nyumpel di mulut. Malu mau ini gua. Iya. Mau ini belum habis gua. Oh, ini. Mau ini belum habis gua. Udah lu pulang. Enggak bang. Pokoknya saya maksa pengen kerja di Enggak, enggak ini. Enggak bakalan bang, walaupun abang mukul saya, ngusir saya enggak bakalan mundur bang. Bang, ini tuh suatu penghinaan buat saya nih bang. Ah, benar. Abang udah nyuruh-nyuruh saya, udah ngejorok-jorokin saya. Wah, senang. Kagak senang bang. Mana kamu lu? Hah? Lu kenal gua lu? Hah? Lu yang main gua lu? Eh, wah. Iya lu siapa? Lu. Gua tahu lu siapa? Iya. Oh, Minyai. Nih, keamanannya gua. Lu mau tahu? Oh jadi abang keamanan di mari? Iya. Tuh ngomong dari tadi ngomong bang Asai Macem-macem keamanan. lu gua lu. Nih, kalau mau tahu nih. Oh. Lu. Hei, itu duit siapa itu? Hah? Itu duit siapa? Nah, gua dari sono gua balik. Ye. Ini dari Katanya Jawa keamanan, duit minta-minta. Gua bacok, gua bacok. Ini dari saudara gua, dari Ibu Hanet belum? Ye. Dari Bapak Hanet belum? Ada apa-apa, istri gua habis. Udah bang, Pulang. nggak bisa bang. Hah? Pokoknya selapak kaki saya nggak bakalan mundur. Saya pengen kerja di daerah Pasar Ikan. Lu mana bilang? Yai. Nek, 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 nek. Hei, anak muda. Hei, anak muda. Tawan gua lo jatuh, tapi gua. Terus maunya abang? Lebih baik lu mundur. Kan saya udah bilang dari tadi. Saya datang kemari kan jauh-jauh cuma untuk pengen kerja. Gua tahu. Ya. Gawat tidak pasar ikan. Siapapun tidak boleh masuk. Oh siapapun nggak boleh masuk ke daerah Pasar Ikan. Tapi kan ini masih umum boleh siapa aja masuk. Bener-bener lu ngomong ini. Kagak. Hah? Nggak. Nggak mau juga. Ya. Woi, jamur deh, banyak banget jamur. Buka. Tolongin gua. Buka celana. Woi, bapak ke dalam, pengen gua tunggal lu. Kagak sampai dalam. Ba, buka. Buka ya, buka. Celana, bangun, celana buka. Buka. Nih, kalau pengen gua pengen lu. Ayo buka. Buka. Bijay! Tolongin gua. Bapak hajat, Bapak hajat. Sini ngelakom. Apa? Ngedakom. Bapak ngedakom. Gua mau kenapa lalu ngedakom? Aduh, jangan golok. Ya ngedakom sini. Ayo ngedakom. Ngedakom. Itu. Masuk ada palanya ngadepnya. La ilaha illallah. Ya, si Jai, ya, si Jai. Aduh, gua disiram Bijay. Aduh. Ngomong mah sebeduk, sebeduk. Wah, ini klinik pala mandor ya klinik. Bang, Banyak tadi ngalangin gua. Hei. Mana tuh anak? Jadi terbelah ngelawan mulu nih kemarin nih. Apaan orangnya? Ini anak muda. Urup lu mau gitu. Urup lu bahaya ya. Di jalanan begitu. Si Raju abangnya. Si bewok. Barangnya sampai menjelut begitu sial. Waduh. Kenapa lu? Si Raju abang itu. Panjangin. Jadi ini kok gede. Gede. Kenapa itu bisa gede? Kalah sama dia gua. Sama anak muda ini? Bejek, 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 bejek. Iya. Dibejek-bejek. Emang ini siapa ini anak muda? Ini gua nggak tahu dah. Emang perkaranya gimana ini? Terus? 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 Ya. Masa sama anak muda ya ilah sekepel begini bisa kalah. Putih. Putih. Banyak laganya sial. Jadah. Jadi ini anak muda minta pekerjaan. Ya. Wah, ai, ai. Jadi kalah. Katanya mau megang pasar ikan sama anak muda kayak begini kalah. Tapi dia badannya empuk, Ya. tulangnya empuk, tapi keras kepalanya. Ji, kepala lu juga keras ya. Anak muda. Iya, Bang. Ai, ai, ai. Kenapa lu berani pukul, lu berani sama anak buah gua? Begini, Bang. Kenapa? Saya datang kan kemari baik-baik. Iya, benar. Saya minta pekerjaan. Benar, terus? Di daerah Pasar Ikan kan banyak kerjaan, Bang. Iya. Dia bilang nggak bisa. Di sini udah ada penguasanya. Benar. Ya saya bilang saya minta pengen ketemu sama penguasanya. Saya minta pekerjaan, tapi dia ngotot, Bang. Saya diusir. Berarti kalau lu diusir, Ya. berarti tandanya nggak ada pekerjaan. Oh begitu, Bang. Kenapa lu ngotot-ngotot sama anak buah gua? Ya saya kan namanya saya pengangguran ya saya pengen kerja di mari, Bang. Tahu lu pengangguran. Namanya kan udah dibilang sama anak buah gua. Iya. Kagak ada pekerjaan, lu tahu? Oh jadi ini yang nama keamanan kepala keamanannya. Udah jelas. Kalau pengen tahu saya pengen tahu namanya siapa, Bang? Oh, lu pengen tahu? Iya. Nih yang namanya si Baron, lu tahu? Deh. Beda sial. Menjada. Tiba ngerokok sebatang aja sampai batuk, menjada. Sial. Anak muda. Iya, Bang. Lu tahu? Dulunya nih daerah Pasar Ikan siapa yang punya kuasa? Oh, saya nggak tahu, Bang. Si Majar. Yang terkenal jago, yang terkenal kedot. Ya. Mati di jambal tangan gua, lu tahu? Oh, jadi yang namanya si Majar mati sama Abang? Iya. Yang orang lain takutin karena nggak tahu kelemahannya, tapi nih si Baron, gua tahu dia berguru di mana, lu tahu? Oh, begitu. Iya. Abang pengen tahu saya siapa? Siapa lu? Nih darah dagingnya si Majar kalau abang pengen tahu. Ini lu si Majar punya anak, lu nggak mau bilang sama gua? Ngomong apa itu orang? Aur-aur. Ini kebanyakan makan tahu panas nih anak. Sial. Oh, jadi lu darah dagingnya si Majar? Nih, anak laki-laki Wah. satu-satunya keturunan si Majar kalau pengen tahu. Siapa nama lu, Tong? Nama saya si Udin, Bang. Wah, si Udin. Ih, si geblek. Penjara. Bang, Iya. Dulu ini yang megang orang tua saya. Dirampas sama abang dengan semena-mena. Terus? Nih sekarang anaknya yang akan merebut ini kekuasaan. Lu nggak tahu apa-apa. Lu anak ingusan, lu tahu? Gua bye-bye minta pekerjaan sama kayak lu. Bapak lu kagak ngasih gua kerjaan, terpaksa gua bunuh mati, lu tahu? Oh begitu. Udah jelas. Tapi yang namanya mati harus dibayar dengan mati, Bang. Oh jadi begitu? Iya. Lu ngebela orang tua lu? Jelas itu orang tua saya, Bang. Udin namanya bebangusan bapak lu aja mati di tampal tangan gua, apalagi lu masih Waduh, ingusan, Bang. lu tahu? Seumur hidup orang tua saya belum pernah yang disebut bebangus. Ih, sial. Gua sampai kaget, bekilan babi cengklong. Ya orang yang ribut lu yang ngecaprak. Udin. Ya. Orang tua lu udah mati. Daripada lu ikut-ikutan menyusul orang tua lu, lebih baik lu mundur dari hadapan gua. Oh tahu? begitu mau abang. Iya. Bang, setapak kaki saya nggak bakalan mundur demi harga diri orang tua saya di mana. Lu nggak sayang menyawa lu? Masalah nyawa itu urusan Tuhan yang Maha Kuasa. Bang. Wah, ai. Lu mau nyusul orang tua lu ternyata. Oh, kalau bisa Siap. abang silakan. Cueh, lu berani nantang gua? Boleh bang kalau abang mau. Ya sedikit bang bisa. Kagak salah lu disebut putranya darah dagingnya si Majar. Ya. Rupanya lu juga hebat permainannya. Sekarang gua mau kering. Sekarang mau kering, mau basah, mau banjir, saya nggak bakalan mundur bang. Kering, no ditonton no sama si Ibu Lajat. Udah siapin dia. Siapin apa? Bambu buat nusuk lu, sial. Kering. Boleh. Waduh, lu. Bapaknya mati kalau anaknya belum tentu. Wah, belum tentu. Belum tentu. Wah, lu belum tahu. Tuh. Nih. Oh. Wih deh, ya. Gua tangkap sama kecil. Beh, eh. Mau mana lu? Nih lu liatin nih. Lu gua liatin dari tadi. Gua takut pinggang lu meledos. Buset. Ayo. Ini masih ada. Ini tahu lu begini artinya apa? Ya ini masih ada. Ini lu tahu nggak artinya apa? Gua tahu. Renjada. Buset. Gua udah bawa urat-urat minta rokok remjada. Sial, kayak di belakang kagak ada orang aja. Minta rokok sampai ke depan-depan, sial. Anak buah lu kurang ajar semua. Lu masih bersikeras? Pokoknya gua nggak bakalan mundur. Bela pati. Bela pati. Bela pati gua. Woi, ngadu lu kapan berantemnya? Gedemblang gedemblung, ngadu. Sean. Gua ngadu sial. Lu kayak kayak main cabean. Coba nih sekarang nih. Lu kering dah, coba gua pengen tahu. Gua udah kalah. Deh, lu kan dibayar gedean sial. Lu kering. Mau gua digulung lagi. Sial banget lu. Udah ada beres. Ye, udah beres aja. Masih gak siap, mak. Oh, masih lama. Potong lu bayaran lu sial. Biarin, kalau gua mau gua bayar gocap. Udah beres aja. Manjak udah paling belakangan dateng. Udah Orang masih capek dia udah beres aja. Nih. Lu tangkap pulang gua. Boleh. Apa sih itu? Atuh kan gua dorong, Ih, gua nak bayaran gua. Atuh biarin. Nih, tangan gua masih ada. Ya. Oh. Bak, deh, bisa. Lah enakin amat kita. Atuh. Atur tuh. Oh, kayak sapi digerek gua. Nih, kasih nih. Oh. Oh. Lu mau ngelawan gua? Hah? Pokoknya mau ngelawan. Tuh, ampun dah kalau begini dah gua nyerah dah. Dari tadi lu nyerah kagak capek. Udah lu pergi dari sini dari pasar ikan. Wilayah ini wilayah orang tua gua. Ya, udah. Gua yang berkuasa sekarang. Mulutnya mau jengkol, siapa? Pergi lu. Ya gua pergi nih. Aduh, alhamdulillah. Orang yang telah membunuh orang tua saya, mungkin saya akan penjarakan tiga-tiganya. Baiklah kalau begitu saya akan ketemuin sama orang tua saya yang perempuan. Demikian tadi judul cerita peristiwa kejadian di pasar ikan sampai di sini tamat. Kami ucapkan dengan hormat, kami mohon anak wayang kami pun bisa selamat. Mudah-mudahan kita jumpa lagi dengan kesempatan. Kami tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.